isegi graafikust natuke maas, aga see ei ole üldse hullu, Kaivo ja vilistab ja mäng pannakse käima. Sofia ja Stojkovic nõudsid auti emmale kummale poole. Tuleb ka kaugelt üritus, aga see läheb üle. Ja Paide kaotab palli ja nüüd tegib võimalus Jörjult suurepärane tõrje. Varem ei saanud seda väga mängida. Praegu läks senderdus värava eest läbi. Pihinilt madal sööt ja jäi seal pajunurm. Vaatame selle rünnaku ära. Jäi Pihin. Sööt salistele veel üks pass ja järjekordne. Näiteks liitujaid vähemalt Paidel. Vaatame selle olukorra ära. Hõimkaristus alas leiab sisse. Sisse saab jälle sööda Jepihinilt. Jepihin ei. Ilin. No, lööb peale. Ja Jarju püüab. No, oli näha, et Ilin Saarmale. Vaadake, kui palju ruumi tal on. Ei lähe Saarma löögile. Nüüd läheb vasaku kooga Korofeldilt. No, ikkagi suurepärane tõrje. Löögist otse ristnurka. Aga vaatame, äkki siit tuleb ristnurk. Frolov lööb! Või ikkagi söödab ja tuleb sealt Saarmalt 32. minutil. Paide juht värav jõudis see Frolovi. Noh, löök sööt Jepihinile. Too jätkas Saarmale ja Paide 1 Kuressaare 0. Äkki siit tekib midagi. Männilaan. Veel Männilaan. Senderdab. Pevsov ei saa pihta, aga tuleb löök ja tuleb Kuressaare viigi värav. Ja oi kui kähku 34. minutil Karl Rudolf õigus. Lööb viigi maija. Ja seda ma mainisin. Et isegi kui Paide juhib on Kuressaare mängus sees. Ja ei läinud üldse kaua, kuniks siis Kuressaare viigistas. Ja Kuressaare fänid, keda on siia Viljandisse kohale jõudnud väga palju, saavad jubeldada. Ees Ojamaa nüüd. Frolov jätkab edasi Saarmale. Kroiska ja sai Frolov. Liigub keskele. Sööd Daniel Lutsule, ta jõuab pallini. Ja Frolov tsenderdus taha. Posti tuleb ka löök, aga läheb see üle otsa joone. Jermatšenkole, kes jätkab sinna värava ette. Hästi võtab Jepihin liidul palli ära, kukub ka. Aga pigem puhtalt, nüüd tuleb kaugelt üritus. See blokeeritakse, Daniel Lutsel on veel Kuressaare meestest. Pikem pall on Kuressaare kaitsete jagu, aga teine kera jääb Paidele. Tuleb Siim Lutsul löök ja latti. Pihinelt tõste, Ojamaa jõuab selle, nii Ojamaa lööb, aga Korofeld oli ees. Aga vaatame, mida kujutab endast Paide karistuslöök. Frolov viib värava ette ja tuleb Paide võidu värav äkki siit. Vähemalt juht värav tuleb, kas see tagab ka edasi pääsu. Eks ole näha, aga kas tõesti Frolov ise lõi selle värava? Ja Harju tänab ka taevased jõude. Kõik õnnitlevad Frolovi. Ja Paide 2, Kuressaare 1. Ja kui nii lõpeb, siis me lisaja. Ja et Paide ootab uuel aastal veerand finaal. Ja nii ongi, ei saa Kuressaare vahetust ära teha. Paide linnameeskond 2, Kuressaare 1. Oli vägev, vägev lahing. 6. korda sel aastal omavahel mängiti.